Яңгыр ягамы, яклыймы? Яушы мүмкін. Корны? Я, да, он нет, базар тағатын. Ассаламу алейкум, мухтарам мухлис. Сізге Хоразм Инфо, келеджек компаниясы Рос университетіні тәкліп қылады. Россия ВМДХ-нің ең нүфузлі, топ-мин дәвләт университетлерді оқыш ниетеді юрген яшларге Рос университет тәшкілатымыз өзінің олий дәрежедегі хызматларыны тәкліп қылады. Біз орқалі, кафолатли талаба болыш имканіге егесіз. Салам, достар. 6 май. Беруни шахрадамыз, беруни машин базар. Валюта курсаны экранда язып қалдырамыз. Лайкларын иджан чыгарып ташлаймыз достар. Лютымасады. Видеороликтен башлаймыз, кеттік. Қауан чықпаймын? Беруінді. Закон. Яңгыр ягамы, яқымын? Яғыр мүмкін. Қарны? Я, да, он не знаю, базар так от меня. Вягмагай. Кмачал, корзанчал? Была, да. Нормально было? Алла танга. Но машин чекарнызы? Нексе. Нексе он? Расам чусек по-моему? Была, чего? Чанжир ба? 13. 13. Сон, конс. Ашылам бы? 13. Рул гидравлик, без кондиционер. Бензин мы? Бензин. Хочу рем мы? 71. 71. Краски бар мы? Краски, я. Ну, на белый жетки-то был. Короче, я писал. Шамалда кишайдым я. Аркасан шрайн ли? Часом багаза? 60 сом. Матку бы? 60 деген ба? Агермен кошып не себе ішіне алса болады? Кошлала ба, кошлала ба. Кана бе? Конкрет баха. Ча бітеді ба? 60 там сөйлеген. Краскер одной дәдей замағыр? Дагор барты бар етла ба ма? Не бар. Нема? Бартер. Телефон рагам? 91-ден. 306-46-43. Алып сатар мысы? Алып сатар амас мы? Деканчалык мы? Деканчалык. Линолин кори чехолла бар еген достар. Мархамат көрінгілер. Кан достар лайкланы гүмілдетіп, жан чыгарып, ташылаймыз. Телефон коларасы? Хоразым инфо. Хоразым инфо? Несики, каймак цвет. Каймак вы. Аббас. 90 кул, неден келдиңиз, брат? Гүлләнү. Гүлләнү машина экен. 2015, Сонс гибрид, люкс кондиционер, бензин машинада. 2015. Чевирем мы, брат? 26. Родной Юрия Магар? Алян Турмадыз му? Я. Машин в Зинизе Адыз дам? Я. Краски бар му? Краски? Йок, йок, краски, йок, родной. Кану, баха сандар, айты берин кану? 68 келешеміз. 8-дан тұрсызык бойы му? Я. 58. Дегор барты вариант ба? Бар. Дегор амба му? Бар, не бар. 20 бленгесе бола му? Я. 30. Бола да, ань? Телефон рекамыз? 91-ден 270-46-44. Гүлләнен боласы. Краске ек дейді ортаклар. 26 мин километр үйген, ай, шының ба?
Телефон қаларасы, достар. Бомбиш. Донс люкс санционер, метан газы блян. Кеми 15. Ничего ему, брат? Везет. Мин. Краски ровно елар бамы? Родной мы? Ровно карлан ели, 70. Мотор очилван мы? Очилван. Dreamax, жесткий рок балон был такой. Кулын часом мы на? 72. Номерам 272, а? Запас кляр ерге түшіме кәне. Майда бұған шын ішінде? Ағайын мәне. Номерам шын ішінде? Ағай, пултан бар өзі қот еді. Телефоннан көшіп біраз. Номері езі. Мәді айтамыз. Сәгір бар тәрі? Вариант бар мұ? Автокредит етсең бе болады? Телефон рақамыз? 88-787-2080. Сол гибрид, простой. 2014. Газы бар. Чен үйе мұ дайын? 97 үйді. Бізден родной пробег мұ? Жау. Пробег родной мақы? Ауа, ауа. Зейіз адызда мұ? Ауа. Салон өзейіз алғамыз? Э? Салон өзейіз алғамыз? Салон өзім алдым. Бір кола е? Ауа. Краске ек? Ек. Че дейсі мұны? 60 айтып отырда келесеміз күл. Қайтары бақы. Простой күл бұл соңыз гибрид? Ауа. 60. Конкрет бақы айтын қаны? Дейдіңізі? 55 жүзі бәрезек. 50 сон. 50 сон. Гесе бәрес мүш оны? Айок. 52 ана. Елепті күті. Нау дейіз? Елепті деме. Елепті деме. 53 ана. 54 ана. 54 бітәрі мі? Вана бана нәтмейін. Яшы. Телефон рақымыз айтпайын бірақ? 97'den 355-11-59. İyelerin ortaklarını. Bir kol iyiye dedi. Motor remote bu mu ne? Yok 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 açılma. Açılma ne? Krasiye mi radlı? Arkası açmayın kan dayı. Arkasını. Bagaj. Ne tane çelik bunda? 85'lik. 85'lik. Çürük kürük yok mu ağır? Yok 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 yok. Yürüyen içeri. Yürüyen 97 yuttu. Oldu mu? O buldum. Bir daha neyse içi balı be. Солай кетіп тұр ма, Самай? Иә, иә. Интерес болып тұр. Интерес. Бұл сенікі ғой шіде? Иә. Досалдық. 25. 25 қасаттар. Месекте. Люкс кондиционер. Донс гибрид екен, а? Иә. Метан қойылған, а? Қанша жүрген дейсіз? 63 мың. 63 метан бар екен, краске родной. Родной, а? Қолын жазам? 68 ерішіп. 58 ме? 68. 59. 60 еріш. 60-тан ашасыз. 60-тан көрем. Дегор барды бар еді ба? Етіне дұрт бәрі, бөлі амай. Машина, о машина бөлі сәне. Телефон рақам? 93, 845, 00, 11. Четкий мы? Завод.
Джайю. Диди. Донс. Ты паркатка чыкал на? Кимин? 15. Донс Люксан Санин, достар. Пропангаз Кольган. Қанша үрген бұ? 39 мейн. Родной пробел. Машин өзің затыздан ма? Краскен ұрған елдер ба ма? Родной краскен. Че дейсі мұны? 65 бұрышы. 65 бітәрі ме? 60-ан бітпей ме? Сұрадылар. Тіл бірақамыз бұрат? 99-дан. 145, 24-48. Нынче бітеді конкрет баға? 65 бұған. 63 дедіңіз күн? 62-ке бітемі? Сұрады дейм, мен. Бермедім. 62-ке бітемі бұнда? Ну, что с прокем я? Номер я юг. Несе икки досы. 2009 сон страмлер люкс кондиционер. Метан газа койлыган досы. Пробег нече мында? 270. 270. Мотор ремонт кылынган мы? Йок. Дет тупмы ремонта? Йок. Краске бар мы? Мейда чуйда бар. Мейдесы бар еген. Аркасам ачпай нек оным? Пулы қанша? 47 сом. Бітам 42-ке? Үстінде, келші бірі. Үстінде ме? Ем үшінде дұрттыңыз, кепеш тұрттыңыз. 42-ке. Дұры емей ме? Келіш бір адам дейді. Келіш бір адам. Вариантлар бар ма? Йоқ, ма. Телефон рақам? 97. 97, да? 97, 560, 75, 00. Салон ішіне ортақтар, линолеум көрі чихолла бар екен осыр. Неше үш? 2018. 18. Позиция? Позиция ке? Қанша үрген? 69 мұн, пропан. Краске бар мұ? Родной, родной. Родной краске. Қанша пұлы? 82 мұн. 82 сон. Договор бар товарайтыла бар мұ? Автокредит. Автокредит мұ? Неше бітеді бұ, достым? Конкрет баға, бітәрі? Бітәрі 80. 78? Яқсы. Телефон рақам? 88-дан 353 0 0 0. Қалайсыз, достым? Қолдашы мұн? Аман сөйтсіз. Шүкет, жалымысыла. Салон қысымен ортақлар. Че, значит, 69.775 ешеген. Пробег. Қан не еді ол? Әйді, көресем әдет. Бір машин, пиада барамыз. О, не еді? Бір, несе. Кемен бейш, сон страмблер. Кондиционер ек екен, а? Бар кондиционер. Қаны, ал көшіса ма? Ру гидравлик. Аккумулятор Делькор, метан газ көрген. Неше үрген бұ? 288 мұн. 288, мотор ремонт? Бір мәді ремонт. Бір мәді болған. Краске? Краске, үтті да бар болған. Дәң әйсі. Бұл қанша? 42. 42 сом, айтылмақты. Қырғы үйкке. Че бітеді бұл құда қазы? 36 мұ? Кәп. 35? Қаны, конкрет баға. Көреміз, келешеміз. Нақпыл болса. Бағанетлар бар мұ? Партер бар. Телефон рақам? 90-на. 651-0201.
2007 сонстар амблер. Кондиционер, гидравлик, метангаз, жойынды. Қанчы үрген бұл? Үші үрген. 290 мин. Мотор-ремонт? Мотор-ремонт? Қолсы басында болған. Қолсы басы болған. Краска бар мұл? Краска ешікті бар бұл. Арқасын ашпайын көлі? Краска ешікті. Çelik mi tam bunda? Az bir ömür net türlü skoyalım. Yüzlük mi? Kulu kança? Yüzlük. Elin son mu? Aa, fark değil. Orende 42'yen var bırak. 40 mı var? 8 matrak mı? Bacım var ya. Bacım bacım sınıfı emez. Taklangan emez. Taklasan kolan keter. Buna var ettikten 55. Telefon rakamımız? 97'lik 220 90-49. 90? 49. 49. Kimin? 98. 98 mi? Son stramlıyor. Prasoy kim var? Prasoy var. Salon. Metan gaz koyulgan. Metan var. Kaç yürüyen var? 258 mi? Motor remont kılıngan? Var. Ama akşam koyayım. Kraske var mı? Kraske mongun peslerine. Çirkleştirme. Saçları bulan çıktı mı? Dört tel bana. Ama akşam koyulgan. Akşam koyulgan yine. Salon yakın. Pulu kaç ediysen? 32. 33. Kilo versin ha. Variant var mı? Variant var. Yetmeyin ama top bir alalım. Telefon rakam? 97'den. 967. 97-89. Nexia 1. Lüktan başlanır mı? Lüktan. 1 Nexia. 2007. 7. Dons Lüks Sansanyer. Metan gazı koyulgan. Kaç yürüyen bu? 201. 201. Motor remont? Açılmağın egen. Kraske var mı? Kraske. Molding'in pesi. Molding'den pesi var egen. Çason pulu? 55. Matrak ku? 45. Базар бұл. 45. Болмайды мұ? 46 қошты қана. О, бұған көлген мұ? Зауыз үшін дейм мұ? Зауыз үшін дейм мұ? Эксклюзив вариант. Ордақлар, эксклюзив вариант. 201.765. Майда ол ішім ақты, достар. Люкларым бар екен. Эксклюзив вариант, ортақлар. 55. Вариантлар бар ма? Нарқыл басы сатылады. Нарқы ма? Тілі бар қам? 97-ден 562, 12-31. Телефон қыл арасты. Үш мәді? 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 Үш Тапшырсақ. Ау, берет, приз. Супер приз. Видео басталғанда бір шықсын, кейін ортасына келгенде бір шықсын деген. Әрінен ортасынан балаларды береміз. Болады. 2008. Сон страмблер. Рул гидравлик, без кондиционер. Метан газы қойған екен, достар. Қанша жүрген бұл? 255 жүрген бұл? 263 мен жылдайын мен оны. Нәді өтіп әріп 255-ті? 255-тен өтіп тұрпа 2-ді. 255-ті қайтарып көйсе азап ойлады? Менен тұры, менен тұры айтып алды. Жүрі, қайтарып алды, а? Краске бар мұ? Краске бар, часын. Часын бар. Құлын часын? 48 келі шамыз. 48. Сонсырамын, конкрет баға бітсін қаны? Үстінде кеп бір шамыз. 38-36? Яғы, құлағы. Вариантлар бар мы? Етменна турамыз. Телефон рақам? 99-дан 958-86-56.
Светан якында койду. Ага. 4 болон. Эп да болду. Болду шумку. Шумке кылынган экен, достор. Неше бир? 2000? 2000. 2000 жыл мы? Трамблер. Ол гидравлик без конца мен метан газа койлган экен. Канча берген бул? 210 мың. 200 канча? 220. Мотор ремонт кылынган мы? Ремонт кылынган. Краска бар мы? Велде, арк велде бар, молдин песта ишчен. Аркасы мачмы эле канам? Ача. Пул канча муну? Пул 40. 35. Автоман. 32 нарха. Көп айтып барбыз 35. А, болмайды мы? Варианттар бар мы? Договором бар мы? 2 чай тұрса болады, етмесе. Етмесе мы? Телефон рақам? 99-383-76-74. Кимин Гишиген, Сонстрамблер. Рук гидравлик без кондиционер, метан газа койлган достор. Ортаклар. Ханымлар, жаналдар, джентльмендер. Балалар пакет. Но пакет? Балалар. Балалар пакет, юк пакет, юзуку. Изгул пакет, что еще раз. Ничего ямба? 210 мың. 210 мың. Мотор ремонт? Мотор ачылмады. Ачылмады. Краска бар мы? Краска бар. Кале да бар? Краска мы не кошалма койды. Екі ешек. А, еш кошмин дуп текен, а? Кошмаган ола. Зен үчін ішшенген кошалма ола. Ана, ортаклар. Удар йо. Той бал ора. Либо ерек кошты. Пылы канча? Пылы 48 айты батыр. 8 амба мы? Ава, келешен. 40 абы дайырсын, достым? 40 абы. Бүтпей мү 40? 41 ана? 45 болып тұрпты дейді. А, шындай мү? Вариантлар бар мү? Деплешеміз, етмегенде тұрғырам ән. 99-383-76-74. Мұна деталлар қошмағанда, 4 деталлар. Қошмен дұрт екен, қошмен дұрт екен. Бірақ ұдары ек мұн. Леген шыралы көзен тұрты, разна... Разна бұр әзе. Машин ақиқи үрген дейін әш. 210.893. Экранда номер жазып қалдырамыз, телефон қыларысы болса. Шымкесі бар ма? Бар, ешкілерді шым қорылған. А, жай. Илеге мәкеге олды ма? Илеге оқмай?